Porca troia. cazzo che faccio? Si è bloccato di nuovo, sto bastardo. Si è bloccato di nuovo. Il telescopico di merda. Attenzione. Prego. Quella. Porca vaca. È un presepio sto qua. Figata. Questo qua, che crepo che abbiamo trovato qua. Eh sì. Sai che non me ne ero, a parte che non si vede niente. Ma non ti accorgi neanche? No, infatti non me ne ero proprio accorto prima di andare. Ho visto tanti che entravano qua, ho detto che... Io ho visto le bici ferme, ho detto, boh. A parte che ero anche incazzato perché ho perso i guanti prima. Ah, aspetta che adesso torniamo indietro. Forse, forse. Sei fortunato. Sì, va.